Ah raga questa è la prova finale ve lo dico eh Se non va qua a 3080 non so come fa l'annata Siamo alla stalla, senti che gasa Cosa vuoi fare coi soldi di mamma Gente che salta, gente che balla I nostri buzzer che scriviamo con tanta voglia di balla I got my tiki for the long way round I got a whiskey for the day And I'm sure you'd like some sweet company And I'm leaving tomorrow, what do you say? Ma guarda quanto è fluido C'avete presente quei due sul server? Lasciateli perdere, sono due pipponi clamorosi Zero dead Perchè lo rascio? Voglio rasciare Non mi va di aspettare Sono un brigante Voglio rasciare Perchè ho fretta di fare le cose Più che altro non so fare quel cut Zio Pera Mattione Grazie per i due mesi Ben tornato Non penso Volevo fare ex uterone Ma è uscito un drogato Davvero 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 Premo X e non salti Su questo gioco Va bene Basta Run perfetta Mi sono rotto i coglioni Volevo fare esaltato Volevo fare esaltato Volevo fare esaltato Grazie a tutti Non parlerò Potrei dire cose brutte Lo sapete che lì c'è il gallo d'oro Oh merda Lo sapete che lì c'è il gallo d'oro Gianmarco Tocco Intanto non guarda il game So pazzo nel cervello C'ho la merda Amo questo pezzo Mi manda sempre su di giri Amo questo pezzo Mi manda sempre su di giri Amo questo pezzo Si Beh Può danno a peggio Può danno a piove Ah quindi Quindi la cosa qual è Che praticamente per qualche strano motivo Io non posso arrivarci ormai parlo solamente con chi le delle sub e me le vuole giftà davvero devi sapere che so pazzo diglielo Manu noi nel cervello ci abbiamo la merda Manu io nel cervello so pazzo porco dio non hanno capito qua nessuno ha capito che io so so la merda ho completamente la merda buongiorno ma guarda sto fio della mignotta non mi ricordo il pattern delle rocce che detto così poi è assurda ma sei buggato là no vabbè voglio morire cioè sei buggato cioè sei buggato il checkpoint ma davvero fai ma dove va andato eccola che hit a rega mando cazzo devo andammo mica ma ricordo devo andare sulla roccia sull'omega roccia dovrei andare qua forse devo dire a dritta tacci tu è oddio questo non me lo ricordo però frate ma Cioè nel senso Anche perché nel senso all'altra roccia Non ci arrivi Sì ma scusa ma non puoi saltare sull'altra roccia Cioè fine Cioè non puoi saltare da una roccia all'altra Cioè è inutile che uno ci prova a fare cose A fare il drago